Bangun tidur nyaplok gempeng, siang dikit ngantem bubur. Masih kerja jangan sombong, malu kalau udah nganggur. Bangun tidur nyaplok gempeng, siang dikit ngantem bubur. Yang kaya jangan sombong, jalan dangak lu kecebur. Hidup di dunia jangan busung dade, semua yang lu punya Tuhan yang Enak nih di sini nih. Kampung orang tahu kita main di sini. Dia kemana ya? Gimana ya? Iya, dia kemana ya? Ya dia merese. Kemarin nggak gua balik sampai nangis nih ya gara-gara dia. Nah, emang apa? Ya gua lagi main dan sendal gua dilemparin sama dia, malah nggak diambilin lagi. Tenang, gak bakal kemari dia. Kemarin gua ngeliat habis diomelin emaknya. Kopi abah itu ceburin ke koya. Emang dasar bego tuh bocah. Bukannya rese sama kita doang, ke baba-babanya diresein sama dia. Bagian amat dia diomelin sama bapak ya marah, jangan gua bae diledekin bae sama dia, dielek bae tiap hari. Dibuat lagi. Ya. Wer, ngapain sih lo? Sini. Dari ban ketilang gua lempannya mati. Udah gua ngambil tinggi-tinggi kan, pun anuan rambutan. Gua tolong lu. Gua jatuh. Lah, duh. Ada bocah. Mana? Nuh main resek banget. Iya, Gua ditinggal. dia. Pantesan. Lu ngapa tuh? Kita cari jatuh. Lu jatuh yang tadi tuh? Iya. Pantesan kita cari, kita rusuhin yuk. Yuk, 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 yuk. Yan lu di sini. Dari tadi gue di sini. Babak mana? Tumben lu berdua-dua doang. Domelin dia sama maknya disuruh balik nyari kayu. Madang doang katanya banyak. Ya, tumben ya, Black. Biasanya mah amblong. Iya no, dia lagi bantuin doer nyari balang. Nyari apa lu? Nyari balang, tilang gua rempannya. Sini gue bantuin. Gue bantuin lu, mari gue minjem tepokan. Minjem tepokan. Ini pegang ini barang barang gua. Udah. Itu Wer, itu Wer. Terus Wer. Terus Wer. Terus itu Wer. Terus Wer. Ketemu lagi. Ngapa sih lo cengeng lo? Norak banget cengeng lo. Yang mau nyari dari pagi. Dibuang belalang doang, wah norak banget lo. Oh, banget. Gede doang lo. Capek banget, ayo. Gue carikan nih karang. Nih gue carikan nih. Nih gue carikan karang nih nih. Nang gue buang tuh semua. Hore. Setan. Ya, lu pada di sini. Nih, gua mau timbang plastik di warung maju juga banyak bener. Oh, lu ya aja cengeng. Udah mendingan daripada pusing-pusing kita main karet deh, bayarin ntar dia ngikut. Ntar aku beliin lu warung maju juga. Siapa tahu plastik mah. Biasa bener Main, lu dateng ngerese banget. main, main, main. Gua punya karet. Tuh bayarin mau opi. Bayarin. Tuh. Nih, beli sama gua. Tuh. Duitnya mana? Oh, udah beli. Gua harus punya duitnya. Lah itu punya kan duit dulu ikut. Ke warung beli Ah, oh, udah beliin. Sama gua. Beliin bagian. Yang penting domelin. Yang penting kita mau main udah. Yang penting kita main. Mau boter mau diem nih. Udah main main. Udah jam bilangin ya. Iya udah main. Nih, gua beli gocap. Tuh. Gocap mah dapat dua. Udah dikit dapetnya udah habisin. Dikit dapatnya gocap. Buat apa lu? Diomelin bagian barang-barang gua gitu, omelin bareng emak gua. Gua tadi habis diomelin. Ah, tuh orang mau diem lo. Empat ya. 6 kan pego. Iya. Nih. Tuh. Yuk kita main yuk. Baik gua duk. Gua minjem. Lo gua minjem. Entar lu tenang, Mbak. Tau gua main. Nih. Bocor mau dia punya kartu, gua pakai nih kartunya. Hei. Ya, Bapak udah datang tuh. Apa ini dia? Oh, diledekin sama dia. Udah main ah. Ngapain sih bocah mikirin bocah main? Ya milu gua. Udah, jangan nangis. Jangan nangis lu. Gua banyak karet gua. Ya ayo main. Nih, mau enggak gua modalin lu. Nih, gua punya banyak. Nih. Udah ntar, asa gua kalah. Gua Bun. modalin lu. Ah, Lu punya karet? Beli tuh sama dia bego. Gua punya. Udah masang dulu. Putus tuh. Yo, ayo main yuk. Berapa? Pasang berapa? Nggak bener ya? Wah. Tuh nih gua masang dua nih. Pasangan dua. Ya, Nih. Dua. Dikit amat gua. Udah dua aja dulu. Dua. Satu. Kurang. Takut buat kalah lu. Ya, Udah. jangan pada ngeliatin ya. Yang bener ah bandarnya. Jangan pada ngeliatin. Ya. Empat, lima, enam. Enam nih. Nah, udah. Lama aja ngopi. Ya sahabat nih bocah. Ya. Ayo. Taruh dulu. Enak baik, gua dulu. Gambreng. Oh enggak. Apa-apa. Nih, geprak nih ya. Gua duluan. Dah. Pengambil tuh lo. Ya, sisa gua. Si ada sih satu. Gua dah bagian. Ya. Hehehe. Ya. Gua kan boleh minjem modalnya. Cuma beruntung banget. Diem lu. Baru main gua kalah. Masih di bandarnya. Ya sama gua kalah ini. Biasa gua. Udah, jangan pada rusuh. Dia mah curang kali. Ajak duet lo, dia mau curang. Ih, lo kecurang apa? Tadi kan lu Emang nyabut siapa yang ngikat? duluan, lu Kan nyabut memang duluan. tes. Eh, lu diam. Panggil duet Gua gua. ambil kartu. Ajak duet, lu panggil duet, dia mah curang, karet gua habis. Apa lu nangis? Barang gua dibuang. Memang begitu. Ini main bundel yuk. Hah? Main bundel. Main bundel. Yuk. Gua punya karet. Mamplung. Mamplung. Curang Bagus. banget. Gua Biasa banget. kayak gua aja, gua tadi gua di balang gua dibuang. Yuk, yuk. Bagian gua mah. Gua main bundel orang ngajak-ngajak gua lu. Oh, tolong. Setan lu tadi barang-barang. Balang gua dibuang. Iya nih emang rese banget nih. Ayo udah baikan. Baikan. Udah, gua ada gua lagi, gua mah awas tuh bilang bapak gua. Yuk main bundel lagi yuk. Anu mah. Yuk. Berapa nih? 55. Bandara siapa? Gua main ah 55 mah. Ah, gua bandara. Ntar lu beli lagi sama gua. Gua duit beliin masing. Lu minjem dulu ntar lu bayar di rumah. Gua beli lagi. Lu punya? Banyak gua mah. Masing punya duit. Duit 55 ayo gua bandar. Jangan curang lu. Ah, Iya, gua bandar. Diam-diam gua bakal curang. gua tinggal segini-gininya. Iya. Ayo cepetan, gua mau bundel nih. Gua minta sama gua. Berapa jadinya? 55. 5. Banyak amat sih. Diam-diam. Ih, diam-diam gua bundel ya. Nih, gua ngejar. Kurang gua aja. Diam. Gua kerjain nih bocah, mampus nih gua mutus nih. Gua kerjain biar duer sekalian makan asem-aseman. Gua benci banget sama bocah pada. Amat berarti setan. Rasa lu, nih tuh. Nih ayo gas lu. Biasa sekarang. Gambreng dulu. Ah, ora. Boleh. Kalau Gambreng dulu lu ya. curang kagak nih? Ah, siapa yang kau, siapa yang curang sih? Tuh lu ambil dah. Ah, biasa. Nih, gua ngambil nih. Anu gua mana? Dulu, tadi dulu, gua milih dulu. Gua lama lu. Yang panjang. Nah, gua mutus nih. Atau lu mau Udah. potong? Udah, gua mau males. Udah. Ya. Gua nih. Gua. Ya. Lah, Yo gua kan. Gua mutus. Curang, ah. Pakai curang apa? Lah, enak banget. Bandar mah boleh mutus kan? Iya. Lu nggak pada mutus? Udah Kak. Ah, apa-apaan gua menang. Udah. Gua Main lagi. main lagi. Ini mau mana udah menang banyak. Kabur. Siapa sekarang bandarnya? Main lagi. Doer kali itu. Gua bandarnya sekarang. Sini. Berapa main berapa? 5 gua udah. Main 5. Nanya gua. Minjem satu. Tuh, Main 5. ntar gua tagih lu. Tuh tinggal satu dah. Tuh 5 tuh. Tuh. Gua. Di mana ya? Saya. Belanda gua tinggal dua, gua balang Eh, gua habis, karet gua Lu habis ya? Habis tuh. Dia beli sama gua. Masih ada Iya tuh. ya, gua tadi Bubun beli sama gua nih. Emang menang habis ini. Doeram gua percaya. Udah, Lu udah. kan curang bae lu. Kuman banget bocah gua kerjain mulu. Gua ales bocah. Tanwer. Aduh lu. Awas lu jangan curang kayak angklung. Ah, gua mutus juga ah. Cepetan. Licikin nih gua sekarang. Wah, emang lu. Gua dulu. Udah lu mana, Wan? Kamu udah mutus? Dah, gua udah mutus tuh. Dah. Mana gua? Sini. Dah. Tuh, udah ya. Ayo gua udah mutus. Habis berantem no sono. Astaga, ada bocah kerjanya berantem doang ya. Masa Allah. Lu lagi bocah kerja lu berantem doang lu ya. Tentang gua. Berantem, berantem.